Dap i mynsien iwa sñiawsih wow tip wa ha pyrdi i khang chnong lane lockdown wa pynbna da ka sorkar. Wa yoh iwa em kini ki jakhlia jakhlait ini ki jhur ki jhep kiwa pynsñiaw lyngngoh ko hadooh kattæ kattæ ya i kam ka Ri-loom Jaiñtia Trader Association wa hawa ka sorkar khang chnong ko, khang lockdown ko, neiwan mih ini ki jhep ki jhur. Hei jingskhiat ya kani ka yaw da pynlai da ka District Council. Ka District Council le tip i toh ko kawi na ka department kawa yatoh lang chirup ka sorkar, wa ha ko ka sorkar da khang ko. Ko sñiaw lyngngoh i neiwan mih kini ki jhep. Ka ini le booh ko ka jingkylli ko eh ya i kam ki nongpynlai. Hei jingyatoh wa kiwa dai kiwa thied wa ka nyngkong ye u man wa ki nongdai nongthied yong i ym yoh de ki u dai. Hap ki u li noh ya kini ki jhur ki jhep yong ki kini. Bad kawa ar le sñiaw phylla wa ka jingkheiñ sting yong sorkar pynman ko ya ki kattu katni u yoh lad ki u li noh ya kini ki jhep ki jhur yong ki kini. Lada ka sorkar chim khia ko, toh u e bait ko u wai katkam ka rukom lane wa khang yong ka total curfew. Toh emkam u khang waroh, lait noh ya kitu ki mar ba mar dih ko emkam ka mukho wa ki jhur wa kiwi kiwi tyrwan. Bad hei jingyatoh ini na ka liang ka seiñ yong i pyrchah jur i ya kani ka nongnoh jhep pathoh pathar ini ha yaw yong i. Lada ka sorkar ym chim khia ko kam kini ki por, mynnu u chim khia ko wa i dang yaleh thma ya u COVID-19. Hap i yaleh thma sa kini ki jhep kiwa em ini, wa wanrah i ka kjut ka sam ha ka imlang ka sahlang yong i. Tæ dei ni ktien lyngba kani ka khubor ban jur i ya ki nongpynlai yong ka yaw, wa booh ki da ka signboard hini u la chem wa kiwon kiwon kiwa noh jhep pyrchah hini, yow pynchitom ya ki katkam ka aiñ.